Dai. Uno, due, tre, ciak, si gira. Le Ciuliane e lis furmiis. Jere une volte une ciuliane e lis furmiis. Lis furmiis a lavoravin e le ciuliane a sunave. La, la, la. Dai, dai, dai. Cjalait, cjalait ce che a sunin, nô chi a lavorâ. Ce fâstu li, boie di fanie? Ce fâstu li a chest gno Dario? Dai, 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 E intant al è rivât l'Unvier e lis furmiis a son andadis ne lôr tane. E le ciuliane e veve frêt. Spiete che o voi li das furmiis. Cui sêstu tu? O soi le ciuliane, o mûr di frêt. E jo le ciuliane. Tu che sês stade dut il dì a sunâ, parcè no balistu? Spiete che o fâs finte, spiete che o fâs finte di murî, di jessi muarte. Il braccio. La soi finide. Sêstu a cjase des furmiis. Oh, graciis. Oh, graciis. Fasìn cussì. Cussì. Jo o suni e vô balais intant che no torni le primavere, l'Unvier. Ok. Le bialse. E cussì? No, no, no volevi cambiâ, la vin cambiade le storie, parcè no plaseve. E alore bisugne perdonâ e ancje judâsi, judâsi. Judâsi.